Vegan Christ as in chawarae Tasline. Rwy'n gath o dwi'n chwarae gitarfon. Fi David a rwy'n chwarae'r drymiau. Fi'n Jack a rwy'n chwarae'r gitarau yn canu. Fi'n mynd i ysgol Gafincwr. Ni gyd yn weiniadig. Yn mi gwerth i wneud. Oedd lwcus oherwydd oedd fi Jack a Jamie mewn yr un fel dosbarth ysgol. Yn y dechrau oedd pawb yn ysgol fel, o na, mae ddim wedi gweithio yn y byd yna. Wedyn, a nawr ni ddim yn cael ei alw yn Jack, Jamie. Ni ddim yn gweithio, ni ddim yn cael ei galw yn. Yr angen. Indie rock, okay, modern rock I think fel Stereophonics, Kings of Leon, Foo Fighters, Hwnna lot o Ysbrydolion. Yeah. Bob yn gwyn ar ôl ysgol ni gyd fel yn dod o'r fan hyn a gael rhyw fath o jam gyda'n gilydd ydy. Bron pob yn gwyn ar ni gyd. Ni ddim yn hoff iawn o cymryd rhan mewn brwyddwr bandiau ynddo fe. Neu ddau. Yeah. Chwarae'n y stadiwm millennial ni. Yeah, wel, gobeithio dyn ni gyd yn gael fel breuddwydion. A cofiwch os i chi adre gefi'r chi